Ихыркәшан шықәсык аԥхьа иарбаз Аԥсны ажурналистцәа рхеилак, апоет, Аԥсны аҵарадырра ауасхыр ашьҭаҵаҩ Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазкны имҩаԥысуаз ажурналистцәа реицлабра. Аԥсуа журналистцәа ҳзыҳәа иахьатәи арыцхә, иахьатәи амш иреиҳаӡоу гәырӷьаратә мшуп, агазеҭ «Аԥсны» анҭыҵыз амшныҳәа. Абри амшныҳәа иадҳәалоуп аԥсуа информациатә хархәагақәа русзуҩцәа рымшныҳәа. 2001 шықәса азыҳәан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит абри агазеҭ «Аԥсны» амш аԥсуа журналистцәа зегьы ирымшныҳәан аҟаҵара. Абри аныҳәа, абри амшныҳәа шәыдысныҳәалоит зегьы, ажәабжь бзиақәа, аԥхьаҩцәа бзиақәа, еснагь ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿы, аԥсуа журналистикаҿы иҟаны Анцәа иҟаиҵааит. Ҳара ҳзыҳәан акырӡа аҵанакуеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, аԥсуа журналистика аҭагылазаашьа. Иахәҭоуп ҳәа сыҟоуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба ииҳәаз хшыҩҵак иахьа агәалашәара, аԥсуа ҳәынҭқарра алахьынҵа, аԥсуа бызшәа алахьынҵа акны ахәаԥшра аҭахуп ҳәа ииҳәаз ахшыҩҵак, сара азин сышәҭозар иацсҵоит аԥсуа журналистика, аԥсуа бызшәала иаԥырҵо ажурналистика алахьынҵа, убригьы иааизакны ҳаԥсуа бызшәеи, ҳаԥсуа ҳәынҭқарреи, ҳаԥсуа жәлар рлахьынҵеи абарҭ зегьы ӷәӷәала еидҳәалоуп. Убри аҟынтәи ҷыдала аԥсуа бызшәала ажурналистика зырҿиауа, амаҵ азызуа, абри амшныҳәа рыдысныҳәалоит, избан акәзар, абри ала иалагеит ҳара ҳамшныҳәа. Аицлабра алҵшәақәа рылҳәан Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахыбраҿы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Аԥсуа журналистика, нас, зегьы ира ибзиаӡаны ирдыруеит, Дырмит Гәлиа игазеҭ «Аԥсны» ала иалагеит, иахьа уажәраанӡагьы агазеҭ «Аԥсны» ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы, ҳара ҳтәылаҿы иааннакыло ароль даараӡа краҵанакуеит. Убри зны-зынла инаҳхашҭуа ыҟоуп, аха еснагь иаҳгәалашәозароуп абри Аԥсны, абриаҟара шықәса еиԥымкӡакәа иааиуа агазеҭ, убри иреиӷьу ҳжурналистцәа убраҵәҟьа аус руазароуп. Избан акәзар, иреиӷьу ажурналистцәа зыӡрыжәыз агазеҭ «Аԥсноуп». Иахьа агазеҭ «Аԥсны» аироуп, иаша уҳәозар, нас, аԥсуа журналистика амш ҳәа иаҳаԥхьаӡогьы, убри иазгәасҭар сҭахын ҷыдала. Егьырахь, ҵыԥх, нас, ииашан, Дырмит Гәлиа ишықәс акәын, дасу ҳара иҳалшоз ала акомиссиагьы иалаз, акомиссиа иалаз рацәаҩӡоуп, аиҳабыра рҟынтәи ара итәоуп акомиссиа иалаз, Вахтанг Аԥхазоу, Анатоли Лагәлаа ибзианы ирдыруеит, акомиссиа аус ауит, хар амаӡамкәа иахьынӡаҳалшоз. Убри аҟнытә, ииашаны абри акомиссиа иаӡбаз ала аусмҩаԥгатәқәа иҳалшаз, иҟаҵахаз маҷӡам. Ҳәарада, иаҳҭахын иҵегь иҟаҵазарц, аха, нас, иҳалшоуп. Агьырахь абри аконкурс азыҳәаны маҷӡак, нас, ажәа хәыҷык згозаргьы, исҳәарц исҭаху, дунеихаан сара Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг иара иахьиаҳауа иҽхәаԥхьыӡ сымҳәаӡац. Анцәа сибоит, иара иаҳауа. Имаҳауа ианысҳәо аласымҵозар. Аха убри данахагыла нахыс Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аԥсы шҭаз, ак шаӡбоз, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥнагар шалшоз, ҳара ажурналистцәагьы маҷк аҟара ак шҳаҵанакуаз удырыртә еиԥш иҟалеит. Убри даара сеигәырӷьоит, еиԥкымзаат убри аусура, убри аҟнытә абри аконкурс анаԥшьыргазгьы, нас сара уеизгьы-уеизгьы Дырмит Гәлиа ишықәс азы нас ауп еиҳарак нас анапхгарагьы зсырҭаз, аха абри амузеи аҿы имҩаԥысит ажурналистцәа Дырмит Гәлиа изкны материалқәа ҟазҵоз зегьы русура еиҳарак. Инна Ҳаџьымба лоума, ара Асида Малиаԥҳа, ара иҵегьы уажәы исызҳәом ирацәаны, аха дарбанзаалакгьы абри ҳара ҳмузеи алоуп ишымҩаԥысыз, убри аҟнытә ацхыраара бзианы ирырҭеит ҳара ҳусзуҩцәагьы. Убри аҟынтә исҳәар сылшоит, иахьатәи амш азы иҭабуп ҳәа рыҳәатәуп ҳара ҳусзуҩцәагьы, абарҭ зыхьӡ ҳҳәаз, иреиӷьуп ҳәа ҳҳәаз, зыхьӡ ҳамҳәазгьы аусумҭақәа, убарҭ зегьы-зегьы раԥҵараҿы ҳара ҳусзуҩцәа, абри амузеи аусзуҩцәа рџьабаа даара ирацәоуп, хаз ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аԥсуа журналистика аҿиара амҩа алахьынҵа Дырмит Гәлиа дагьпоетын, дагьжурналистын, дагьпублицистын, дагьҭоурыхҭҵааҩын, зегьы еилеигӡон. Уи Фазиль Гьеџьариа иазгәеиҭахьеит, амилаҭ маҷқәа рҿы аинтеллигент ироль убыс иоуп, зегьы ишырхьеигӡаз ала. Аӡәы изыҟамҵо ихы иадҵан. Абыс ҳара абра иахьа ажурналистцәа реидгылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ассоциациа ҳакәымкәа, аӡәкны акы ҳаҿуп, зегьы еидарак ҳаҵоуп. Насгьы имыцхәымкәа исҳәоит, уи дифирамбӡам. Руслан Мкан-иԥа иаԥхьагьы аҷкәынцәа бзиақәа, иара Сергеи Михал-иԥа, иԥсаҭа бзиахааит, инеиркны аибашьра ашьҭахь ажурналистцәа реидгыла даара ахаҵгылара аҭан, даара ауаа еиднакылартә аус руит, аха Руслан Мкан-иԥа дааижьҭеи абри ҳара ҳжурналистцәа реидгыла аҩныҵҟагьы Аԥсны анҭыҵгьы даара аҳаҭыр ӷәӷәахеит, ишьҭыҵит. Избанзар, иаргьы далахәуп адунеитә журналисттә ԥсҭазаара, адунеитә интеллектуалтә ԥсҭазаара. Убригьы, хымԥада, уи афакторгьы аҵакы ӷәӷәоуп. Уара, Урыстәылатәи ажурналистцәа реидгыла мацара акәӡам, Болгариа, Монголиа, анахь, арахь даараӡа ирҭбааит Аԥсны ажурналистцәа рхеидкыла. Сара агәра згоит, иҵегьы аҭҵаарақәа шыҟашәҵо, иҵегьы ус шеицҳауа, арҭ афильмқәа, арҭ аҩымҭақәа, арҭ асахьақәа даара, даара ииашаҵәҟьаны, ажурналистцәа реидгыла ирацәаны абас еиԥш аусқәа мҩаԥнагахьеит, аха иҟалап иреиӷьӡақәоу ракәзар абыржәы абри аус аҿы иалшәкааз, урҭ ирылшо рацәоуп. Сара агәра згоит, Дырмит Гәлиа уажәы ихьӡ иадҳәало ари, нас, ахәшьара иаҳаракуп, ибзиоуп, убри анаҩсгьы шәара ишыжәгәыӷьуа, Гәлиа ипремиа ду, ихьӡ зху апремиа ду ыҟоуп. Уаанӡа 100 000 амазҭгьы, сынтәа нахыс 200 000 амоуп. Убра шәарҭ иҵегь шәхы ԥышәшәар, иҵегь инарҭбаау аҩымҭақәа ԥышәҵар, убра иқәшәыргылар, убра ҳазегьы ҳнапы ҳҩахоит ишәыҳәҳәо. Аԥсны ажурналистцәа рхеидкыла аиҳабы Руслан Ҳашыг аицлабра алҵшәақәа дырзааҭгыло ицәажәараҿы иҳәеит, ажурналист иусура аԥсуа культура, аԥсуа ҵарадырра, аԥсуа традициақәа, ҳажәлар рыбзазашьа ишырхыҵхырҭо, арҿиаҩы иаԥиҵо, ҳаԥсуа культура, ҳҭоурых шарбеиоу. Уахыҽхәаратә еиԥш иҟоуп иахьцалак аԥсуа журналистика аҭагылазаашьа, егьа ауадаҩрақәа ҳрықәшәозаргьы, зны-зынла ҳзинқәа еиларгозаргьы, ҳара ҳазуқәԥоит, ҳзин ҳхьчоит, ҳаԥхьаҩцәеи ҳареи ҳаимадара, ҳусеицура ҳазуқәԥоит, уи акырӡа аҵанакуеит, избан акәзар, Дырмит Гәлиа агазеҭ анаԥиҵоз, раԥхьатәи амш ианакны иахьа уажәраанӡа ажәа азыҳәан ақәԥара аҭахуп, ажәа ахақәиҭра азыҳәан ақәԥара аҭахуп. Ус иҟан хабалак, ус иҟоуп Аԥсныгьы, ари џьашьара аҭахӡам, избан акәзар ахақәиҭра хьчатәуп. Иҩбахаз, иҳаҩсыз ашықәс, Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра инадҳәаланы ҳара ирылаҳҳәаз арҿиаратә еицлабра иахьа ахыркәшара мҩаԥаҳгоит, алҵшәа шәылаҳҳәоит. Иҳәатәуп, аицлабрахь ишаашьҭыз 25 усумҭа, еиуеиԥшым ажанрқәа, еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа рҟынтәи, акьыԥхь, ателехәаԥшра, арадио, аинформациатә агентрақәа рҟынтәи. Иҳәатәуп, иҵегь еиҳазарц, иҵегь иҭбаазарц шаҳҭахыз, аха ус егьа иҟазаргьы, иҳауаз аусумҭақәа лҵшәа ихаҳшьаалт, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, аус ҳацызуаз, аџьабаа ҳзызбаз ахәаԥшратә комиссиа, ажиури ҳәа ззырҳәо иалахәыз ауаа, Дмитри Гәлиа иҩны амузеи анапхгаҩы Светлана Кәырсаиа, ҳара аҳәара лзыҟаҳҵеит ари акомиссиа анапхгара алҭарц азыҳәан, журналист ԥышәа илымоу аҳасабала, иара убас, иара амузеи, Дмитри Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы иаҳасабала. Убыс Гәында Кәыҵниаԥҳа, ҭабуп ҳәа лаҳҳәоит, шьҭа хышықәса инеиԥынкыланы ҳара аус ҳацылоит, ҳжиури далахәуп. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахаҭарнак Зураб Аргәын абарҭ аусумҭақәа зегьы ҭҵааны, хықәкыла еилырганы, дара иҟарҵаз алкаа сара ишәыласҳәоит. Аицлабра ателехәаԥшра ахырхарҭала актәи апремиа ранашьан ажурналист Инна Ҳаџьым, арежиссиор Заира Бигәаа, ателепроект «Сыхаара, сыԥсадгьыл». Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри ахәышҭаара, амузеи аусзуҩцәа, ҳдырраҭара иалахәу, убас ҳдырраҭара ӡырызгаз ажурналистцәа реидгыла, насгьы ателехәаԥшраҿы иҳацхрааз азыҳәан исҳәарц исҭаху, напы здукылаз аус есымшагь инапҩырахоит, ихҭысхуеит, ишәҟәыбӷьыцхоит, ашәҟәы узагәылымхуа, иухамышҭуа, иҭабуп, аԥеиԥш рымаз ҳажәлар. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри аҩны иахагылоу, иахылаԥшуа зегьы. Убраҟара аџьабаа ҳадырбалеит. Ҳара есҽны ҳаауан, есҽны иҳаргәаҟуан, ианаҳҭахыз, иахьаҳҭахыз, ишаҳҭахыз, иҳадгылеит, иҳхаҵгылеит, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп идуӡӡаны. Маҷымкәа иҟасҵахьеит сара, аха абриаҟара аџьабаа, абраҟара зцәыцәгьаз адырраҭара, зегь раԥхьаӡа акәын абри адырраҭароуп. Избан акәзар, Инна Ҳаџьымԥҳа уаха даныцәалак лхаҟны иааиуа са исыздыруам, адырҩаҽны илаҳхәыцыз зегьы ааԥсахны, инарҳәы-аарҳәны иҩыҟаҵаны, ҿыц ҳалагон аҭыхра. Даҽа дырраҭарак ҟаҳҵозаргьы аматериал ҳамоуп. Аҩбатәи апремиа ранашьан «Ҳара ҳДырмит» апроект азы ҳтелеканал аусзуҩцәа, ажурналист Лиана Ибжьноу, арежиссиор Виола Кәакәасқьыр. Я бы хотела, во-первых, всех поздравить с Днём журналистики сегодня, и всех своих дорогих коллег, и творческого вдохновения каждому, и чтобы вот бросались такой силой, энергией в новое, вот, и интересных проектов. Иҭабуп даараӡа. Акьыԥхь хырхарҭала актәи апремиа ианашьоуп Вахтанг Аԥҳазоу инапҩымҭа аочерк азы. Дырмит идоуҳа акәхап изыбзоуроу. Абри абас ишсымаз снахәаԥшын, саргьы нас рҽеирақәак ҟасҵеит, егьи. Уи ашьҭахь ҳҩыза, ҳколлега, ажурналист, ашәҟәыҩҩы, агазеҭ «Республика Абхазиа» аредактор хада Ардавас Сарициан. Абас еиҭагак сымоуп, абри акыр иаԥсахома, урысшәала ииаҳгар угәы ишԥаанаго сҳәан, унахәаԥш сҳәан, исҭеит, иара ара дтәоуп. Исҭан, адырҩаҽны ателефон дысзаст, абас, абас иҳәеит. Ари аиҭагара уамак аҭахӡам, шьҭа ацхраатәуп акәымзар, иҳәеит, ихиоу акоуп ҳәа ус сахәаԥшуеит, иҳәан, амҩа иҭеит, ажәакала. Ишыҟалаз, аурыс бызшәа ашҟа аиагара аус аҟны аӡыргараҿы аԥшьгамҭа знапаҿы иҟоу Ардавас Сарициан иоуп, уи анаҩс Иулиа Соловиова, ажурналистка аԥышәа змоу, уигьы лнапы иҵылкит. Аҩбатәи апремиа Асмаҭ Ҵәыџьԥҳа. Арадио аинформациатә хархәага хырхарҭала «Дырмит Гәлиа ифеномен» авторцәас иқәгылеит Елеонора Коӷониаԥҳа, Инал Лазба. Инал дцәажәааит, аицлабра аҽалархәра сара исҭахӡамызт, избанзар, ус рҳәоит, абри ажәытәуаа хәыҷык шәыҽнышәкылар, аҿар амҩа рышәҭар рҳәоит, аха шәымбо, ацәа-ҩыча бзиа иага иқәсхьазаргьы, ахаҭабзиара арӡӡом рҳәо. Насгьы ара исывагылоу аҷкәын иара дқәыԥшми азыҳәан, ҳааибакапанып сҳәан, иман дцеит иара. Дырмит Гәлиа ифеномен аилкаара сылшаз џьышәшьазар, шәгәы шәамжьан, уи аилкаара уадаҩуп. Убра Маиа данцәажәоз илҳәеит, сара исыздырӡомызт убри ахҭыс, Дырмит Гәлиа Кәтол депутатс иӡбахә анырҳәоз, даннеиуаз ишәҟәқәа ақыҭауаа дызԥылоз ҳамҭас ирызнеигеит ҳәа. Шәара шәазхәыц, шәкы 130 шықәса ракәхап, нас, иҵуа уи иара адепутатс даныҟаз, мамзаргьы 120 шықәса, заҟа аԥсабара, адунеи, ауаатәыҩса рҽеиҭаркыз. Уажәы адепутат ашәҟәы неигара иазырҭахуи, абри сазхәыцуеит, шәазхәыц шаҟа ҳҽеиҭаҳкыз. Абри аҷкәын иоуп изыбзоуроу адырраҭара акралшазар, иара иҽаҵамырхаӡакәа. Аполитика иатәыз аҿгьы сара дысиааиуан, апоезиа, алитература, атеатр иазкны иҟаҳҵон, убрагь дысиааиуан, ари ихшыҩ ацлабра даара иуадаҩуп. Иацысҵоит, Анура, бышәшьыра сыҵагыланы аусура аԥхьа мариоуп. Егьыс нас, иацҵар исҭаху, сара еиҳараӡак имҩаԥызго адырраҭарақәа зегьы тәым бызшәалоуп ишымҩаԥызгоз, ари раԥхьаӡа акәны, ишиашоу ицо аефир ухатәы бызшәала ианыҟауҵо, уи даҽа цәанырроуп, иагьнасыԥуп, са сзыҳәан ԥышәа бзиоуп. Иара ари адырраҭара иазкны иуҳәозар, уи аинтерес аҵаны изыҟалаз убри азоуп, иҟаз асасцәагьы Дырмит Гәлиа ифеномен реилкаара дуун азыҳәаноуп, ҳаргьы нас ҳлагала уиаҟара ирацәамзаргьы ҟалоит, уи асас иоуп адырраҭара ҟазҵо. Уи асасцәа иҟазгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит убри азын, еиҭахгьы ишәыдысныҳәалоит зегьы иахьатәи амш. Елана Ласуриа аамҭеи ауааи аҩбатәи апремиа ланашьоуп. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Руслан Ҳашыг аиԥылара ахыркәшо иазгәеиҭеит ашықәс азы зхы иақәиҭу атема ала аицлабра шымҩаԥгахо ала. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза канал азы.